Ya, nkhani yomwe yamanga nthenje pamalawi pano ndi yomwe ikhudzana ndi chikalata chomwe atulutsa Committee of Inquiry yomwe ifuna kupangapo kafukufuku pa imfa ya anthu 9 amene anafa pa ngozi ya ndege ku Chikangawa. Nkhani yomwe yamanga nthenje ndi yonena kuti komiti iyi yanena kuti mu ndondomeko zawo pakhalanso ndondomeko yofukula matupi a anthu amene anamwalira pa ngozi ya ndege ija. Ya, ndi zabwino, komatu nkhaniyi Mmalawi wina aliyense atha kuyilandira mosiyanasiyana. Akuyilandira mosiyanasiyana chifukwa chani? Ma commission of inquiry amene achitika m'mbuyomu zimaonesa kunena kuti palibe polo imodzi yomwe Amalawi inagwira chani kuti inagwira mtima, kumangokhala kutaya chani kuti kutaya ndalama, kapena enanso kuti apezerepo chani kuti apezerepo ndalama. Ichichi ndi chomwe mwina Mmalawi angathe kumakhala ni mafunso kapena kaganizidwe kosiyanasiyana kuti kapena kodi kufukula kwa matupi kumeneku chenicheni chomwe chifuna kuchitika ndi chani? Ndi kufuna kungoononga ndalama chabe kapena ena apezerepo ndalama? Koma patakhala kuna kuti ndithu ndi kafukufukuyu akuwapasa anthu zoyenerera, mayankho amene akhala akuvutika nawo mu mtima, kufukula kwa matupi kuku kwabwinobwino. Koma ngati inenso Mmalawi nditha kungokhala ndi kaganizo kanga, kaganizidwe ngati ine Mmalawi as a Cliff Chinyama, mwina tithaona kuti kufukula matupiku tipereke kuti kukhale 10% ya ntchito yomwe ifuna kugwirika, 90% tipereke ku kafukufuku amene afuna kuchitika, kaya ena aja ali pali anthu amene afuna kukaperekera maumboni kapena kufufuza ma areas ena amene akuonesa kuti china chake chinachitika pa ngozi imene ija, tipereke ku 90%. Ndiye choyambirira nchonena kuti nimaona ngati tiyambe kupanga zinthu zonsezi, maumboni aja, kuyang'ana ma areas ena amene analakwika kapena amene akupereka element yona kuti anthu aja ndithu ngozi ija sinali yongo ya normal, then zomwe tingapeze kumene koko zili paseno chilimbikiso kuna kuti matupi nawo pano patitani kuti tifukule. Mwina I'm trying to say kunena kuti kufukula matupiku kukhale komalizira kwenikweni titapanga zonse, atapanga komiti itapanga zonse andiunikire zonse zomwe alandirazo ndi zonse zomwe iwo afufuza kuti zikupereka chithunzithunzi chotani, kodi anthu aja anachita kuphedwa kapena inali ngozi ya normal. Koma ngati adzapeze kuna kuti muli mu zinthu zonse zomwe afufuza ukuku mu 90% iyi zikuonesa kuna kuti anthu aja anachita kuphedwa, atha kupitirira ndi chiganizo chawo chofukula matupi aja for kuyenjezera pa zinthu zomwe iwo apeza kale. Koma ngati afufuza ukukuku ndikuona kuti palibe element ina iliyonse ina kuti anthu aja anachita kuphedwa, ndikuona ngati kufukula kwa matupiku kutha kukhala kosayenera. Komanso kuganizanso kwa ine, I think mwina kufukula kwa matupi a anthu awiri atatu ndikukayeza amenewo than kuti akangofukulidwa manda onse, and mutha kuonanso kuti pozabwezeresa zitenganso ndalama zachani kuti za nkhaninkhani. Kuonjezera apo, on top of that, anthu mitima yawo pokungofukula matupi aja imakhala ngati ino yabweranso mu fresh, kuyambira akubanja ndi anthu onse amene amalawi munomo amene akukhuzidwa, izi khala ngati imfa ijaso yachitika lero. Ndiye zinthu zache kuti zingoyenda za masewera masewera zachibwanabwana, sizingakondwerese Malawi wina aliyense. Koma zizichitika zinthuzo Ndi serious yeniyeni, osati kungonena kuti anthu ena ache adyepo ndalama. Kufukula matupi nkwabwinobwino ngati tikufuna kuperekadi mayankho enieni kwa Amalawi, not osati kuti kumapanga zinthu just kuti ena ache angodyapo ndalama. Zitha kukhala zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. It's better mwina mwache kufukula kwa matupi kusachitike. Sindikutsutsana nazo, koma ndikunena izi potengera ndi ma inquiry amene akhala akuchitika mbuyo, amaonetsa kuti alibe mayankho kwa ndani kodi. Zochitika zake zimakhala zimozimozi, ina ndi iyi yangokhalidwa pachani kodi, pa desk, sikudziwikanso kuti ikupita kuti kapena izatha bwanji. Ndiye nkhani ya malemu Saulos Chilima ndi yayikulu kwambiri, ndi nkhani yomwe inamgwedeza Mmalawi wina aliyense, ndi nkhani yoti amati akangomva dzina la malemu Saulos Chilima munthu amanthunthumira and amakhala ndi chikhulupiriro kuti anthu aja anachita kuphedwa. Ndi zinthu zake zikafukulidwe matupi, kufufuza kuku zingokhala zinthu zopanda pake. Malawi atha kukwiya kwambiri, kukwiya kwambiri. So kufukula kwa matupi nimaona ngati kukhale komalizira, komanso komalizirako pakhale zitengere kuti kodi ukuku zomwe afufuza kalezo zikuonesa chithunzithunzi cha mtundu wanji. Cliff Chinyama.